Ampun, terlambat lau wemaoso ha. Ha ya'ugö dalu-dalu si möi fangokafu. Tebai fefu niha bö'ö, na lö ötehegö khögu. Hatögö ba zingagu, ena'ö ohau dödögu. Ufatunö böi timbagö. Hulö ono alawe si fatandru khögu manewi ba tana. Denia. Ae barani khö manewi ini. Ya'ahowu de. Ya'ahowu. Ya'ahowu kan no manewi si fatandru ba khögu ba tana ba. Apa deh? Nama aku Olina. Saya Harnis. Hana wa sura de wa lö fofo mane. Aku tidak bisa bicara. Ede, he mindögö de. Oh, mending satu. Berteman ita deh. Omasi na ndra'o na lebih dekat ita me na hadia lö teba ba. Me pertama falukha ita, moya omasi ndra'o ya kepengen fahuwu khömi. Hewisa me na so sesuatu nibe'egu khömi hadia ita. Ba sesa bata. Ede. Omasi dödöu me na ukenal dödögu lebih dalam na tola. Ya, me na bunga dana sebagai tanda wa'omasigu khömi. Ba awena tola mocicio ndra'o halö bunga dana ba dangagu. Saohagölö de. Ayo, minta mener-mener, tafake pemandangan ba dana sisa. De mo'ö irugi sore, angawuli bongi tökidanya ba nomo. Saohagölö wae. Faneta.